Família boot Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, sente triste tanba lakon sira-nia membru di'ak ida, ajente prinsipál polísia, Mateus Xavier da Conceição. Ajente prinsipál polísia Mateus Xavier hetan asidente tráfegu iha área Tiba nian iha domingu, loron 18 fulan Juni tinan ne'e, kuaze tuku 7 kalan, halo nia mate iha fatin. Nune'e iha loron 19 fulan Juni ne'e, membru PNTL terseiru kursu formasaun ajente tinan 2015 presta omenajen ba saudozu ajente prinsipál polísia Mateus Xavier da Conceição iha ninia rezidénsia Ailok Laran, Dili. Liga ho asuntu ne'e, Komandu Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Natércia Eufrásia Martins, tersa-feira ne'e hateten, komandu iha ona hanoin ida atu fó atensaun ba komandu hotu, atu sama atensaun ba nia membru sira. Wainhira viajen tenke kuidadu an, halai neineik, labele ansi, nune'e labele fó risku ba vida. Iha ona hanoin ida ba fó atensaun ba komandu hotu-hotu para sama atensaun ba ninia membru sira, bainhira viajen tenke kuidadu, halai neineik, haree, labele ansi, para hodi nune'e lori kauza ne'ebé la di'ak, negativu ba vida. Ne'e hanoin. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.